Bon apremidi, chers internautes, bon apremidi, Met Tilak Dari. Sa fer Channel News enn plezir pou rankontre avek ou. Donk, nou aprann ki dan lafer reward money, finn aret plizier bann ACP lapolis, bann o grade, finn aret, premie finn aret Lilaram Dial, ki li finn pas 28 zour an detansion polisier, apre li finn gagn laliberte kondisionel, tout apre finn aret enn serzan de polis Siborot, kot ti gagn 19 milion roupi lor so kont personel. Tout apre, ena enn ACP Mouniarot, Faraz Mouniarot finn aret li osi. E donk, apre la, tou dimoun finn swiv vandredi, finn aret l'ASP Dhanraj Gangadin. L'ASP Dhanraj Gangadin, li enn personaz, enn personalite tre koni, enn dimoun ki toultan ti pe opoz laliberte kondisionel de plizier bann opozan politik dalor, li finn gagn bann problem, bann bradfer avek le biro du DPP, e set fwa si, li retrouv li o sant d'enn polemik ki konsern reward money, pe dir ti ena santenn de milion, 160 milion roupi lor so kont, e nou finn trouv bann dokiman kot lepok eleksion pe fer bann retre 1 milion. Met Tilak Dari, tou dimoun pe ekout sa bann deba la, pe swiv lezaktialite, reward money, kouma enn om de lwa, explik pli sinp dimoun lor lari, ki ete sa reward money. Bonswar Tariq, bonswar Channel News. Ki ete sa reward money? Be, reward money, se enn larzan ki lapolis sipoze remet a bann informater. Bann informater, se bann dimoun, zot kapav bann dimoun dan lepiblik ki aport a lapolis sertenn bann informasion konsernan bann krim. Bann krim, setadir, par exanp, tel plas ena larzan, tel plas ena larzan ilegal, tel plas pe fer tranzaksion ladrog. Lerla kan lapolis al fer bann arestasion, lapolis fer bann sezi, e lor valer ki pe sezi, enn poursantaz donn sa informater la. Informater, so idantite sipoze anonim. E koumsa, lapolis kapav, kot lapolis pena ransegnman, lapolis gagn ransegnman, lapolis kapav fer so travay, lapolis kapav amenn le konba kont lakriminalite. Se sa lobzektif de reward money. Me seki nou pe trouve, kouma FCC pe fer so lanket, se enn veritab skandal. Skandal reward money. Dan lepase, ena bann avoka kouma mwamem, kouma Rama Valayden, kouma Youssouf Mohamed, feu Youssouf Mohamed, nou finn deza denons sa bann zafer reward money la, nou finn deza koz avek sertenn bann o grade lapolis. Me nou, nou pa kone ki bann dimoun ki involve dan sa zistwar reward money la. Reward money, li sipoze done kan enn lanket finn konplete, kan enn kes finn fini, kan finn fini termine avek dosie. Right? Akize, oubien plizier akize, plizier bann akize fini kondane, a se moman sipoze persevwar sa reward money la. Me isi ki nou pe trouve, kouma ena arestasion, ena reward money pe done. Pena okenn kontrol. Setadir, delibereman, zot met enn plas, zot met sir plas enn sistem kot pa pe kontrol zot, kot zot kapav tir kome zot anvi. Ena boukou bann polisie finn dir mwa ki dan lepase, zot finn donn ransegnman, zot finn gagn ransegnman avek sertenn bann informater. Par exanp, ladrog pe vini dan avion, ladrog pe vini dan bato, ena enn kargezon, par exanp, enn kargezon 100 milion roupi ladrog. E zot sipoze donn zot informater, right, kan kes fini dispoze, 10% sa valer la. Right? 100 milion, so 10%, right, pou fer 10 milion. Me ki arive? Right? Kan zot pe amenn sa bann ransegnman la anver bann sef, bann sef pe dir zot, zot pa ranpli form, sef la pou ranpli form. Li pou fer sa ladrog ki vo 10 milion la, li pou overvalue li. Ler ou pou al lakour, ou pou trouve bann informasion kot ena ladrog 1 miliar, 2 miliar. Ladrog la kapav li vo 100 milion, me zis pou gagn reward money lor 1 miliar, right, pou gagn enn reward money de 100 milion roupi, 100 milion roupi so ladrog, zot miltipliye li par 10, right? E sa vre informater la e sa vre polisie ki finn fer travay lor terin, setadir field job. Li, li pe gagn 1 milion roupi, li pe gagn 900 000 roupi, e se sa ki li pe al donn so informater, e informater pe lager ar li. E lot kote, olie persevwar 10%, zot pe gagn 900 000, 1 milion, e sef la, li, li pe ranpli form. Li pe sirevalie sa ladrog 100 milion la, li pe fer li vinn 1 miliar, koumsa li pe gagn 100 milion roupi. Se sa le skandal de reward money, e boukou bann ti polisie ki travay lor terin, zot finn experyans sa bann sitiasion la, kot bann sef dir zot pa fer okenn deklarasion, zot, zot pe al fer deklarasion, e zot, zot pe gagn reward money. E reward money pe sorti dan lakes gouvernman, setadir sa bann larzan kontribiab ki lapolis pe servi, pe tire, pe soz pou zot mem. Sa dir ki ena enn bon poursantaz, nou kapav, si nou pe permet enn poursantaz, nou kapav dir ena 90% polisie onet dan Moris. Se akoz de sa ki nou kapav al travay, zanfan pe kapav al lekol, dimoun pe kapav al promne an tout sekirite. Parski lapolis pe fer so travay, lamazorite pe fer so travay konvenableman, me ena 10% ladan. Sirtou, mo pa pe dir tou bann ofisie ladsou, ena sertin bann ofisie ladsou ki pe fer enn abi. Enn abi, par exanp, kan zot pena travay, fer koumadir zot al fer enn sezi. Tou ladrog zot pa pou deklare. Enn parti zot pou deklare, enn parti zot pou gard an stok. Seki zot pou deklare la, zot pou sirevalie li pou gagn reward money. Apre, enn stok ladrog zot pou ena, sa zot pou deside kan zot pena travay, kot zot pou ale, si zot pou al fer planting avek sa ladrog la. E dan planting la osi, zot pou dir, swadizan, zot inn gagn ransegnman avek informater, bizin donn informater 10%, sepa ki poursantaz, bizin donn informater. Ladrog la pou zot, planting zot mem zot al fer, reward money, informer la zot mem, zot mem pe gagn informer, setadir reward money lor zot ladrog, koumsa zot biznes pe deroule. Be, seki nou konpran la, zot inn gagn enn ransegnman kot tel dimoun kapav, enn trafikan ou li sispekte ki ena ladrog kot li. Alor, zot ale, kouma ou pe dir, al fer enn lafouy, si pa gagn nanye, plante. Alor, kan fini plante, lerla gagn reward, savedir zot mem plante, zot mem arete, ek zot mem pran rekonpans. Zot mem plante, zot mem rekolte, zot mem manze. Right? Setadir, ena plas, zot gagn ransegnman, right? E zot mem, zot informater, zot mem, zot gagn ransegnman, zot mem, zot pou gagn reward money. Ena bann ka kot ena avoy swadizan ladrog FSL, laboratwar pou examine. Pe gagn rapor FSL apre trwa bann ane, apre kat bann ane. Kifer? Zot inn gard ladrog kot zot, zot pa'nn pran randevou avek FSL pou al examine. Kan finn gagn randevou, zot inn ranvwaye, ranvwaye. Apre 3 an, kan rapor FSL pe sorti, rapor FSL pe dir negatif. E pourtan, bannla finn gagn reward money lor enn zafer ki pa ladrog. Ena plizier bann ka koumsa, kot sertin bann ofisie l'ADSU finn gagn reward money lor zafer ki pa ladrog. Right? Ena bann ka, right, kot bannla finn ale, zot al fer lafouy, zot pa finn gagn nanye. Zot pa finn gagn nanye, me pourtan zot finn charge reward money pou informater. E la, FCC res a konfirme. Enn ka parey, 29 oktob, zot kone, nou ti fer gran meeting, bann Avengers ti fer ansam avek Bruno. E apre sa, zot pou aret Bruno. E ler nou ti fer meeting, nou ti dir ki Moris so l'ADSU, sertin bann ofisie pe opere parey kouma dan Mexik, ena enn sindika apel Los Zetas. Right? Nou pa ti elabore lor sa. Mwa e Rama, pli tar, nou ti zwenn bann o grade, nou ti donn sertin bann ransegnman. Eski ou avek Met Rama Valayden, zot finn deza explik sa problem reward money la e lex-komiser Dip? Sa, avek sertin bann o grade, nou finn donn sertin bann ransegnman. Right? Mwa e Rama avek sertin bann o grade, me nou, nou pa kone kisannla ki inplike dan sa bann zafer la. Nou pe vini de bonn fwa, nou pe donn bann ransegnman, nou pe sey, kouma dir, konbat kriminalite. Pa ve dir ki kan nou enn defence lawyer, nou pa konserne avek leta de drwa, lakriminalite, et cetera. Nou konserne. Nou pa anvi enn pei kot ena proliferasion, right, bann ladrog, kot popilasion vinn bann zonbi, right? Me nou kone ena bann ka kot pe piez bann inosan, e dan pieze, zot pe amenn ladrog ki pa laba, zot pe vinn plante, e anplis, zot pe devaliz lakes piblik avek sa sistem reward money, kot zot pe pran komision. Kouma mo pe dir ou, ena bann plas kot rapor FSL finn negatif. Lor la osi zot pran reward money. Ena plas kot zot al fer lafouy, dan zot rapor zot mete zot pa finn gagn nanye, me zot pey reward money a zot bann dimoun ki swadizan bann informater. Enn ka parey, mo ti pe dir ou, 29 oktob 2022, nou ti fer enn gran meeting dan Port Louis. Right? E de zour avan ti fer enn lafouy kot mo belmer a Rose Hill. Bon, mo pe koz avek ou enn zafer personel, parski mo'nn asiste lafouy, e l'ADSU finn fer enn rapor ki pa finn gagn nanye de inkriminan laba. Me kestion ki poze, eski pou sa lafouy la, informater finn charge reward money? Eski gouvernman finn pey reward money pou enn lafouy kot pa finn gagn nanye? Ena bann plas kot l'ADSU finn rantre, sertin bann lezot lekip lapolis finn rantre, zot fer rapor ki pena nanye. Koumansman, zot dir zot ena ransegnman ki ena bann larzan ki pe fer money laundering laba, dan zot rapor zot mete pa'nn gagn nanye. Par laswit, dimoun finn vinn deklare ki zot ti rant laba, zot pran 1.6 milion, zot ti a sink, zot ti pe dir zot pou pran 200, 200 par personn, zot pou pran 1 milion, lerla zot pran 1.6 milion, dan zot deklarasion, zot mete pa finn gagn nanye. Anplis, zot pran 1.6 milion, zot charge. FCC res a konfirme, lapolis res a konfirme, zot charge reward money 100 000 roupi. Kone Avengers ena bann mwayin limite. Mwa, Rama, Anup, dan lamezir di posib, nou finn amenn ransegnman genuine, nou finn done. Me bann institision de la Repiblik finn fel, finn vini mem. Right? Me la, erezman, nou trouve FCC aster la pe azir. Right? Nou dir sapo a FCC, me nou espere zot lanket al bien lwin, zot dekouver tou bann zafer ki nou finn deza dir konsernan reward money. E akoz de sa, nou finn lager personelman kont sertin bann ofisie. Kone sertin bann ofisie, bann o grade, right? Ou eskiz mwa pou lexpresion ki mo pe servi. Mo pa enn sin, ou pa enn sin, boukou dimoun pa bann sin, me nou pe fer nou travay dan lamezir di posib. Ena bann o grade ti pe deklar Mister Clean. Zot deklar Mister Clean, e la lanket pou trouve kome prop zot prop la. Ena bann o grade ti pe pous, sorry lexpresion, apel sa pouse des cris de fausse virginité. Right? E la nou pe dekouver ki zot ete anfet. Right? Me sa, li interpel bann profesionel, li interpel osi piblik, parski sa bann depans, bann extravagans ki bann taxpayers pe peye, ki pe peye, pe sorti dan lakes gouvernman, samem ki apel Consolidated Fund. Tou sa bann larzan la pe sort dan Consolidated Fund e kisannla pe devaliz sa? Sertin bann ofisie de lapolis, sertin bann ofisie de l'ADSU. Ou pou al Dubai, ou pa pou etone, ou pou trouve bannla ena bann batiman, bann imeb. Zot ena bann bato ki apel bann yacht, dan bann landrwa kouma apel Saint-Tropez, right, dan Lafrans, right, e isi zot pe deklar Mister Clean. Met Teeluckdharry, ena enn kiksoz ki boukou dimoun pa pe konpran, mwa mem mo pa pe konpran depi ler. Ou al tir 100 000 roupi labank, demann ou ki ou pou fer ar sa larzan la. Demann ou, si pa ou pou aste enn loto, ou bizin amenn ou bann horsepower, ou bizin amenn tou bann dokiman. Lepok eleksion 2024, pe tir 1 milion par zour. Kouma li posib sa? Be, ou kone, ena responsabilite bann institision, FIU, et cetera. Right? Ena bann institision banker ek non banker, zot sipoze poz zot klian kestion. Me ou kone, parfwa kan kas sort dan lakes gouvernman pe rant dan ou kont, bannla pa pou poz ou kestion. Right? Bannla pou baz zot lor prezonpsion regilarite. Me sa bann gro montan la, li bizin interpel dimoun. Right? Si 100 milion pe rantre, si 10 milion pe rantre, ou kone 10 milion. 10 milion, right, mem 1 milion. 1 milion, li kapav reprezant enn travayer, li kapav travay tou long so lavi, li pou persevwar sa larzan la pandan dezane e dezane. Right? Me koman se fe-t-il enn personn pe gagn 1 milion, pe gagn 10 milion, pe gagn 100 milion dan so kont? Tou institision ena drwa poz kestion, dir, right, pe donn nou sertin bann eleman de repons. Nou pe koz lor reward money, nou pe koz enn som de de santenn de milion. E kifer ou pe dir mwa, zis lepok eleksion pe tir 1 milion toulezour? Be sa poz boukou kestion. Kone, right, parey kouma enn ansien ziz, li ti vinn konsiltan, limem swadizan prezidan komision ladrog, li, li ti pe pey bann sek, li ti pe persevwar bann sek toulezour, 499 000 roupi. Right? Setadir 1 roupi mwins ki 500 000 roupi, koumsa li pa bizin deklare. Right? Sak fwa li pe vers bann sek 499 000 roupi, e li pe resevwar bann sek kom konsiltan, e limem pe prezid komision danket lor ladrog. Trouve komie kontradiksion ena lor kontradiksion, ou pe met, kouma dir, lisien pou vey sosis. Parey kouma ou pe depann lor l'ADSU pou defann kriminalite, defann ladrog, me ofet, sertin ofisie, zot mem zot pe roul sa biznes ladrog la dan sa pei la. Zot mem zot pe intersepte, setadir kot plas zot pa'nn gagn zot poursantaz, zot pe al fer bann lafouy, bann plas kot zot pe fer lafouy, zot pe deklar enn parti, enn parti zot pe deklare, zot pe sirevalie pou gagn reward money, koumsa pou tir kas dan lakes gouvernman, pou met dan zot pos. pou konstrir zot lakaz, pou aste zot yot, pou aste loto lor nom bann pretnon, et cetera, pou diverti. Me, Teeluckdharry, nou pe trouv lanket FCC pe dir le montan total de reward money, li totalizan 250 milion. Me 250 milion, se bann som kot nou trouv dan bann kont banker de bann ACP, serzan, 19 milion. Me ou pa panse ena boukou plis ki sa ki zot inn fini blansi? Parski si inn tire 1 milion, 1 milion pou avan eleksion, eski sa reward money la, li pa total, so total pa kapav an miliar, sa ou pa panse? Ekout sa, li pa inposib si dan enn personn so kont zot pe trouv 160 milion. Be koumsa, ena plizier personn. Bizin fer enn lanket aprofondi. Aster, sa personn la, ki bann dimoun li pe peye, li pe donn kas, li pe al tire labank, li pe done kas. Right? Kisannla li pe donn sa? Eski li pe donn politisien pou al fer kanpagn? Sa poz ou kestion, parski ena dimoun zot deklar latet ot, lame prop, apre zot pe pran sek ar bann konpagni. Ena pe pran kas ar bann dimoun, me ki kalite kas zot pe persevwar? Sa, se enn kestion pou fer lanket. Reward money, donn sa larzan la informater, donn sa sertin polisie pou trak baron ladrog, pou aret sa trafik de drog la. Right? Nou tou kone ki lanpler ladrog finn pran 2015 a zordi pou vinn 2025, kot zordi dan enn sime, bizin ena set, wit dimoun, zot zanfan ki dan ladrog. Right? E azordi, toultan dan lepase, lex-Premie Minis Pravind Jugnauth finn dir, mo pou kas baron ladrog. Mo pou kas lerin baron ladrog. Ala mo pe dir li mo pou mo. Be si reward money inn pran, inn partaze ant bann kamarad, ant bann o grade lapolis, be kouma inn fer pou kas baron ladrog? Ou kone sa bann dialog ki zot mete, kouma dir, pou met nisa, pou fer dimoun gagn nisa, pou fer dimoun vot zot. Enn fer-fout pa pe konbat kriminalite, enn fer-fout pa pe konbat ladrog dan Moris. Ladrog, se bann la mem inn institisionalize, right? Parfwa, zot pe plant bann plantasion kanabis, right? Zot pa neseser al vann sa kanabis la. Zot mem informater, zot pou inform helicopter squadron, ena plantasion kanabis tel landrwa, ale al dekouver, we, ena kanabis so plantasion 50 milion. Gagn reward money anplas 5 milion. Pa neseser al plant ladrog pou al vande. Plant ladrog pou fer lapolis dekouver, e zot mem zot form parti sa lapolis ki pou al dekouver sa, zot mem zot pe gagn reward money. Right? Zot pe amenn ladrog, pa neseser pe amenn ladrog pou distribie, inpe zot pou distribie, inpe zot pou fer trape. Ena ladrog dan tel plas, koumsa gagn reward money, setadir gagn fast cash. Kas la rantre toutswit dan lakes. E deza ladrog la pe sirevalie li, kas la rantre, mem si ti pou vann ladrog la, li pa ti pou osi profitab. Par exanp, biznes mone, li boukou pli profitab, fer biznes reward money, koumsa gagn kas plis. E sa dir ki reward money, se enn lucrative business. E tou avoka kriminel apartir ou program. Zot bizin poz kestion, right? Ena enn prinsip ki informater res anonim. Bizin aster dan kes ladrog, bizin kone kisannla ki informater, kisannla finn gagn reward money e komie reward money. E dan tou bann kes ladrog, bizin dir reavoy ladrog FSL, refer examine. Eski sa ladrog la pa'nn sirevalie? Eski sa ladrog la, ki so poursantaz purity? Kone, li pas kouma enn let devan lakour lasiz, vire tourne, ou trouve 10 milion roupi ladrog, 50 milion roupi ladrog, 75 milion roupi ladrog. Me ladrog la, li bien mwins. Ladan, lapolis, sertin bann ofisie inn gonfle sa sif la, e sa lalwa ki dir ki lapolis kapav met valer ladrog, seki li pe done kouma street value, samem lakour bizin azir lor sa. Sa lalwa la osi bizin amande. Bizin ena enn institision separe pou bann kes ladrog, pou pou evalie ki valer veritab sa ladrog la e ki so pirite. Kone? Right? Ena boukou bann abi ki deroule. Donk, nou pe al ver lafin de set antretien. Ou finn explik le reward money, se kwa? Parski dimoun pe nek tann reward money, pa pe konpran ki ete sa, ki lanpler sa finn ena. Reward money, setadir se enn jackpot pou sertin bann polisie malonet. Kouma zot pe gagn loto sak semenn, sak mwa, kan zot anvi zot gagn loto, kan zot anvi zot al tir kas dan lakes Leta, e zot servi enn pretex, inn dekouver ladrog, inn gagn bizin pey informater, et cetera. Nou konpran ki ti ena enn ASP ki li deza sou liberte kondisionel. Nou pe koz enn valer 4.3 milion roupi. Dan sa 4.3 milion roupi la, li finn gagn bann informasion, li finn moman, li ranse, li finn avoue ke li finn aste enn loto avek sa kas la. Savedir, reward money sot dan lakes Leta, vinn lor kont personel, ou pran sa kas la, ou aste loto, ou aste lakaz, ou aste kiksoz. Me ou pa panse, li enn zafer, ou pa kone mwa, bann Morisien, mo pa kone kouma pe apersevwar sa, enn zafer bien grav. Kone, kan mo ti dan parlman, kan mo ti dan gouvernman, ti ena enn lalwa ti vote, Integrity Reporting Commission, right, ti set up, right, lor seki nou apel unexplained wealth. Me posibleman sa institision la bizin fonksione, bizin fer lanket kouma enn dimoun overnight li vinn milioner, kan nou kone ki so lapey tan, right? Kouma se fait-il, right? Li ena valiz kot li, li ena kof kot li, be, bizin poz kestion. E sa bann ofisie la osi, nou bizin poz kestion. Komie dibien zot ena? Kouma zot acquire sa? Mwa, mo kapav rakont ou tou bann zafer ki mo'nn aste, kouma mo'nn aste, komie kas mo'nn gagne, komie tou zafer inn koute. Eski bann lezot dimoun, bann lezot, sertin bann ofisie ADSU, sertin bann politisien kapav rakont ou? Poz oumem lakestion. Enn zafer ki li bien difisil, li bien konplex. Mo panse, ena boukou bann sinp ofisie, pa kapav ou enn ofisie, ou ena dan les cinquantaine d'années, ou inn travay, ou ena 25 an servis, ou ena loto, ou ena vipsou, kouma dir, ou ena sofer pe travay ar ou, ou ena zardinie, lakaz miray ros, e ou ena, kouma ou pe dir, ou ena yacht dan lot pei, ena apartman dan Dubai. Kouma mwa, kouma ou, kouma boukou Morisien, fwa bann peser, zot ena enn ti anbarkasion, nou pena enn bato, nou pena enn speedboat, be, kouma ou, ofisie de polis, ou ena yacht? Sa poz ou lakestion. Bien sûr. Voilà, donk, nou finn rankontre Met Teeluckdharry, kot li finn donn nou bann explikasion bien kler, e se enn parmi bann avoka, ena li, ena Met Rama Valayden, Met Goodarri. Mo pou fer resortir enn ka. Enn ka ki dan Lenor, zot trouv des centaines de millions de roupies de drogue. Right, zot fer bann arestasion, zot gonfle sif la, right, pou fer bann dimoun la pas pou bann gran, gran trafikan. E zot pena nanye pou konekte lapersonn avek sa ladrog la. Bann la inn amenn li dan ADSU, bann la donn li sigaret, li fime, li dan stres, ler li fini fime, li zet mego la. Right? Bann la al dan poubel, tir sa mego la, amenn li laba kot ena ladrog la, zot met li dan sa bal kot swadizan ena eroin, swadizan ena brown sugar, sepa ki ladrog ena, zot met sa mego la laba. Apre ki zot dir, nou resi konekte sa dimoun la avek sa ladrog la, parski nou gagn enn mego sigaret, dan mego sigaret ena so ADN. Se koumsa ki sertin inite lapolis finn fonksione. E laplas, zot ena, zot pe zwe avek ladrog, zot al fer lafouy, pa'nn gagn dimoun la nanye. Kot dimoun la pa finn gagn nanye. Zot pe apel li, zot pe koz koze ar li. Right, dan koze, zot nek avoy enn zafer dimoun la. Right, dimoun la nek trap li. Ler sa vinn kot li, nek trap sa zafer la. Bann la dir korek, inn fini gagn so ADN ladan, korek, fer kes drug dealing an plas. Right? Setadir, ena sertin bann ofisie ki finn azir kouma mafia e pe kontigne azir kouma mafia. Right? E sa, bien Tikin avoka finn denonse. Ou panse si fer enn bon, si la FCC kontign lanket, lanket kontigne avek boukou de serye, fer enn bon money trail, ou panse sa reward money la kapav al ver bann politisien ki ena persevwar larzan dan kanpagn? Be, sa enn bon kestion. Kifer zis pandan kanpagn elektoral pe tir 1 milion roupi par zour? Kot sa kas la pe ale? Be, sa enn kestion tre, tre inportan, right? E li osi inportan, right, fer lanket lor sa lekip ki apel SST la. Kone SST ti forme pou met enn, avek enn hit list, kot tou dimoun ki ti pe kritik gouvernman ti trouv zot non ladan. E enn par enn, zot ti pe aret enn par enn, zot ti pe arete, ti pe ferme. E lor zafer Palma, e la mo kamarad Akil, so sarz provizwar finn reye, mazistra finn trouve pa ti ena okenn evidans mem pou met enn sarz provizwar. E pena okenn ground osi pou kapav vini avek okenn main charge. E dan sa kes la, ansien Premie Minis ti dir, Akil lor mo radar. Me ki'nn arive sa kes la? Kisannla finn gagn reward money pou al met ladrog kot li? Swadizan ti ena ladrog dan so sak. Swadizan zot inn gagn ladrog dan zot kas tiyo, dan drin, swadizan zot inn gagn ladrog. Me ki'nn arive tousala? Kot sa kes la ete? Sa kes la, sete enn kes ki ti monte de tout pies. Koumsa, ena boukou kes ki'nn monte de tout pies kot lapolis, sertin ofisie finn gagn reward money. Si mo pa tronpe, ou pe koz lekip SST, la Special Striking Team. Se enn non ki nou ti pe tande lane 2022 ziska lane 2024, ziska lavey lezeleksion zeneral. Se enn lekip ki nou ti pe tann zis sa lekip la, koumadir sel inite de lafors polisier ki ti pe travay. Sa inite la, si mo pa tronpe, l'ASP, si ou koriz mwa si mo pe dir wrong, l'ASP Gangadin ti enn bann latet dan sa inite la. Zour ki aret Bruno Laurette, ou ti ena Anup Goodari ansam avek ou dan kazern santral, l'ASP Gangadin dir ou pa gagn drwa zwenn ou klian. Premie fwa, antan ki enn zournalis, mo ena plis ki 13 an, 14 an, mo pe travay dan sa domenn la, mo tann enn mo, incommunicado. Wi, setadir, bon, SST avek so sef, Misie Gangadin, right, ti dir koumsa, entel ki'nn arete, be li, li pena drwa gagn avoka, right, ti pe pous avoka andeor kazern, kontrer a lakonstitision, tou dimoun ki arete, zot ena drwa retenir servis enn avoka, zot ena drwa pran konsey avek avoka, zot ena drwa avoka asiste zot lanket. Me dan sa ka la, zot pa le ni mwa ni Anup Goodari reprezant nou klian. E zot pe fer tou. Mo krwar ena zournalis inn fer live lor sa defi. Mo pe dir zot, dan sa pei la, ena konstitision. Moris sipoze enn leta demokratik, Moris sipoze enn leta de drwa. E zot pe fer tou pou, koumadir, anpes nou get nou klian. E zot pe fer tou pou, koumadir, met mwa deor depi dan kazern. E zot fini donn instriksion tou, be aret Sanjeev. Right? Me zis atan, Shakeel Mohamed inn vini, inn take over lanket, Shakeel Mohamed dir mwa, Sanjeev, mo panse to'nn bien fight, right? La, inn ariv ler pou cool down, les mwa mo take over. Lerla, safely, mo'nn les mo konfrer, Shakeel Mohamed, kontigne avek sa lanket la. E nou finn trouve seki nou finn trouve par laswit. Misie Gangadin finn met bann kes pou review desizion DPP, kan bann plizier personn ti gagn kosion, e DPP ti dimann letan pou gete pou fer lapel oubien pa pou fer lapel. Finalman, DPP inn pran an konsiderasion tou bann eleman dan dosie e inn desid pa fer lapel. Lerla ki arive? Komiser polis, Misie Gangadin, avek ena enn lot misie dan SST, right? Mo pou dir so nom biento la. Right, so zour pe vini, so bann ler pe konte. Right? Zot inn deside, right, zot pou al fer judicial review desizion DPP, zot pou al dimann Lakour Siprem re-aret sa bann personn ki finn gagn kosion, ki mazistra finn gagn kosion. Right? Me malerezman, erezman, larou inn tourne e nou'nn trouve ki zot nepli kapav al delavan avek sa kalite aplikasion la. Sinon, ansien komiser polis ti pe vinn devan lakour avek tou bann aplikasion ki nou apel bann bogus application. Right? E bann bogus application ti pe clog le sistem, e bann vre aplikasion, bann vre kes konstitisionel finn retarde, par exanp, kes SIM card, kes vaksin, e ena kes stag party, et cetera. Tou sa bann kes la inn res an atant. Donk, eski Kistnen, Met Valayden ariv enn moman done, avek, nou rapel ou ek Met Valayden, se bann sevi douvrier dan lafer Kistnen, kot li dir, li propoz komiser de polis alepok, li dir, met enn reward 500 000 roupi, selwi ki ena detenir bann informasion dan kes Kistnen pou gagn enn reward. Depi zordi, pa'nn tann nanye kot inn arive, ki reward, se pa kikenn inn pran kas dan kes Kistnen, inn donn ransegnman. Me zot pa interese met reward money dan Kistnen. Zot interese met reward money pou bann ladrog ki zot ena, kot zot pou al plante, koumsa zot mem zot rekolte. Right? Kistnen, zot pa kas latet, just too bad. Enn azan finn mor, li'nn rod lamerdman avek gouvernman dalor, be ki nou pou al kas latet ar sa? Vwala, ser internot, zot finn ekout nou antretien, se enn deba, nou pe koze lor reward money. Reward money pe fer deba de tou bann aktialite, dan tou bann zourno. Donk, se enn kiksoz ki enn ot anvergir, e reward money, se larzan Leta pran, donn informater, peye pou kapav trak baron ladrog. Me dan plizier bann ka, zot finn trouve, zot mem donn informasion, zot mem pran reward money, reward money pe et verse, larzan Leta, dan kont personel de plizier o grade de lafors polisier, de plizier polisie, seki nou finn trouve 160 milion dan kont Misie Gangadin, 19 milion dan enn serzan so kont, serzan la res dan bann lakaz lapolis, kouma nou apel li, bann headquarters lapolis, Vacoas, 19. Se pou sa ki mo demann zot kestion. Serzan la, ar kisannla li ti pe fer sofer? Vwala, serzan fer sofer, petet nou pa pral plis dan bann informasion parski la FCC pe travay lor enn lanket aprofondi. Nou trouv tou sa larzan la e nou pa kone konbien larzan finn depanse, 1 milion toulezour fer retre dan labank, koumadir pe tir 100 roupi dan labank. 1 milion kot finn ale? Eski kik politisien finn apersevwar sa 1 milion la par zour lor de lakanpagn? Eski sa 1 milion la finn pran, finn pey kopin, kopinn, metres, kamarad zot vwayaz? Tousala, mo panse, la FCC, la Financial Crimes Commission, pou bizin fer enn lanket, kone kot sa bann larzan la finn ale e konbien larzan finn blansi, parski se kas Leta, se kas kontribiab, se taxpayers' money so larzan, se sa kas la mem ki servi pou pey reward pou, kouma nou dir, lex-Premie Minis pe dir, kas lerin mafia ladrog. Me vwala, azordi ladrog ravaz partou, ou internot, ou pe get nou live, ou zanfan inn tom dan ladrog, marsan pe vann ladrog ar ou zanfan, ou zanfan inn tom dan ladrog, ou pa pe kone ki ou pou fer, ki laport pou al tape, me vwala, sete lafason dopere, lafason de zere, malzerans, koripsion, voler, planter, vwala, se koumsa ki lepei ti pe et zere, e nou panse ki mintnan, bizin met enn lord dan tou sa bann zafer la. Mersi. Mersi, Tariq. Mersi, Channel News. Mersi.